Muhteşem ikili yine buluştu. Muhteşem ikili sahada, arazide, tarlada, her yerde. Maşallah, maşallah. Şu anda gördüğünüz makine Fimax'ın üretim hattından çıkan İZ RB170. Yaklaşık 4 seneden beri çalışıyor. Tık yok maşallah. Arazi engebeli olduğu için çiftçimiz düz yere bırakıyor balyasını, daha rahat alabilmesi için. Fimax'la çiftçiler daha mutlu ve daha güçlü. Fimax her yerde.